let's start. Pini Pherangke atum phan nilitum choning risi dak nang litum phan anwan lo pen nang litum ke wang apot nang litum phan churo lo. Pini litum ki pukam tung alam son thom bagdo. Isia bange la hello. Council ke autonomous council pulo la pensik schedule la teng pensi kapin chong schedule tribe nangji pusi hala angdeng pi isi la pen angdeng so hinia long ta ke tok du la pen angdeng so angdeng pi in koi long ta son si ke tok du schedule tribe nangji pusi ta non ban ke sik schedule arkan jet lo karkanta aning ke hang lo ne ba bang atum tong ar lo pen ki chudun so tong la ilitum a karbia BJP ka je krong atum arkan waret lo ne ko son lo ne ilitum matha meme election tribal kaliatum han election ka pe dun chot anta kalilan non ke tribal atum bang ke election si thur nan ji lan si em ta long ji se tar tribal kalidet abang ke election da thur nang ni abang alang li phan ke em ta pan bat tu ko mukut mohon to ke hai phan alang li phan election ke papi thur long le det lo se ta alang li phan nominated pen chong si alang li phan em bat ko sik schedule ateng men ke tribe kalidet atom phan ke schedule tribe kalidet atom phan ke nominated ta pon nong lik se ta pon det la pot si nilitu APHLC pen ke teng kheng lo nilitum oppose lo la bang nitum ning dok de la bang ke ning ke dok de atheke la ke itum akhei atom phan tribe atum akhei atom phan kapivir atovar si ekrong le lo lata a fragment de claim bom lo seta non akola sa krong mang da ku en thu le lo yong si mukut mohon to election thur the pin pen yong si em mandate un pulo tang te ante mukut mohon to la pen tribal candidate pun komat nia bangta cm taman unlu election thur the pin pen la son no nang ke man ke la sini tum la bang ke kroi krik non mat la mukut mohon to phan pisun vek nang yi pusini tum ke hang lo alang li phan nominated pen da la schedule tribe kalia tum hanan ke nominated oppose pen ta la et nang yi pisun et nang yi la pen em ki pia bang thu ke la ka phia lam lo la ke bilong lik la ke la sini tum demand lo la bang ke ni tum APHLC pen ni litum APHLC pen pona jer ki ding kang samria theke ni litum ke case PF lo je la bang so election ke chok chi pusi la ma si ni tum do clip bom lo la pen ni litum appointment da pu bom lo election ka pe thur la pen vote ki pi ke tribal tu manat nang ji pusi ni tum pu bom lo ang ke pu tho ong ni tum dimano ning je ong hang ong halatum nang claim thu ong la son si givi ake me phan gali ing long arat ka pvp phan la si la punang kok lo alang litu amen pu pete jong ye te chok che den lo tu liram rong hang ke haya tu alang litum ke do unot si la sik schedule aja kong ka pe bok la pen ke ing long arat tu man ka pvir akam alang litum si claim baret mo arni mo AOV anda je thandut bompo anong junopik hi alang litu la sinon anong junopik peako alang litu la nominated MSC tribal kaliaton phan la pisun vek nangi la pen MSC pen em pen pisun vek nangi la pen hala nominated kali election ki thurdun ban ke hai to manta
pisun vek nang ji pusini tum ke hang dolang ojit kumar de dolang pawan kumar rai dolang alang litum pan pisun nang ji pusini tum ke kes ta do bom lo alang litum pan pisun nang ji pusini tum hang lalo ison number 1 bang ke number 2 bang ke lalo ningkan suri ni ra phon ningkan di masa pen karpia tum pan pace chok lo pace bohong pace piti lo nili tum sini la bangke la ke di masa tum karpia tum man ke lang un era kaje chok kaje theng kali la bang kaje piti kali lage di masa tum kali lage di masa tum pan व्यवहार lo en lo hala tum pan ajaha tum pan kado ye mat kali ajaha tum pan en lo atik tek te karbi tum man ta en lo la pen akapre ka try tum man en lo hala bang so sita la ke nili tum suspect meme la ke tin meme la ke sarkar tum si ke claim pu itum matha meme athema sarkar tum a case non anta ka inquiry report non anta report pe klang le police atum ta 2019 ningkan police tum ke klang ka police report along a pe klang police report a number reference jirikendeng OPS GDE number 310 dated 19/11/2019 hala long ke tokke la so case hinido la ke Kheroni a police station along si case ke pi sita a kam ka hino ke cheplang ke Kheroni kali hala ke jirikendeng outpost along se cheplang sita hala bang so jirikendeng outpost ave ta si Kheroni along si case pilo pulo non ke jirikendeng police outpost si claim popular sita jirikendeng PS pulo nenge police outpost tagalilo police station lo halatum si claim popular ta claim popular na ke claim ko anlo ma bange pupede police tum ta la posineli tu ke hang bange la hello ni tu demand ke la di masa pen karbiatum kachicok kachepiti bang si ke toy lo la tum phat kapachi pichi toy lo la pen ke reng ma pen karbi atum man na pachi pichi toy lo la pen cookie pen karbi apanda pachi pichi toy lo la pen ke khasi pen karbi apanda pachi pichi toy lo la pen ke marpen di masa apanda pachi pichi toy lo la pen di masa pen jemina gato manda paji pichi toilo la pen di masa pen nagato manda paji pichi toilo la kapaji pichi toy an government tum inquiry at lo ne tum cheni ke a report pe klang vek ni jong si non chikloi jon niang bong a report pe klang thek thete chikloi jon pusini tum pudaji Jiklo yon angbong a report pe klang thek thete ilitum mathaw nang kokji lake government atum si Assam sarkar si lake kapin chong la bonso kap chipiti toy pan ke ilitum man kapit duk ye pan inglong arat tum man kapit duk ye pan inglong arat apai kapit jum ye pan lapen kai kita la divide and rule a polisi ke claim ver long dia pan la pen ilitum pan autonomous state kape hang long le det dia pan kape hang thek det dia pan election da kape rem ver thek dia pan ke chia tum election da pe hai ver thek dia pan la si la tum ke claim pusi de tum chini nang ji la ke ne tum ke la si inglong arat tum an ke la si pupo la si non chiklo jonang bong Assam sarkar la a report pe klang vek nangi la pen alang litum jong si la ke confidential pusita ha Assam assembly long
confidential report ta kaching waji a forum ang deng do hadak ta claim det nahi ako lage confidential kalidet nahi lage athema jom si netum karbi per inglong arat hijan si netum je chokai theng lote piklang dak non netum inglong arat tum daga che pikeng thek dia pan kachini netum pachini det lote netum da che pikeng thek po netum ching hon thek po netum ching hon steroid tu thek dia pan labang so report pa piklang dak ni lahilo netum ga dimak Number 3 bangke lalo. Number 3 bangke nilitum political kapincong kang tung te botsi la overbridge kikim rong parpinok be lapen Ru Samson singing di akum lin lapen apart aputha overbridge kikim alam ke klang ajir dinglen lo hala chief minister wangsi aputa ke etekan foundation stone ke le tekan hala sorni pen lo ke thang ne dum cholang bom lo la ke education la pen cultural abostu ele tum KCS tado lamet amai tado education bolate lamet amai lapen educationist atum da do tulang Podmosri award ke long tum da do tulang lapen akaprek academic award ke long tum da do tulang pen educationist tum da do tulang KSE ta dolang lapen akaprek political kalidet asong tum da dolang alang litum ningye jibon pusini litum cholang bom lo amar jok ta ningye yede anke mopi inung ining kachi oitu laki aliavi non claim clear ko si papi claim long le det nahi mopi ining kachi don't know to po bangai laki aliavi lama si nilitum APHLC pen laki nitum oppose nang kok lo la pen halak ka oppose asi tielong nilitum tok lo labang so alam political pura matha and edet nang ji ku ne to hada pula please do not take, please do not take it to be a political move. Pusi nilitum talk lo. Setanon ke nilitum pan nang bok lo nilitum political ali ka chu en apan hen ten punitum pan nang bok tu. Halak athang da claim play data tum si nilitum pan nang bok. Si nilitum ka piking nang tu ke lai lo. Nilitum labang salam political pincong ing tum ti a hok lo lagi. Political pencong ning tungte athima lage ningki duk alam lage ningke oyalam lage ningki duk alam katherak me alam ekhe alam pina la sineli tum lam ke jok ta chini pusini tum batha la solam mangke la sineli tum da chulang bom lo ko pia posi ka chini tum da duk clip lo ma bom lo la sineli tum ha phi ke thur nang kok la sila ni tum pe keng kang tu lage political pemathanam ne ako hala political kaliya tu ko pisi ka ningye hai hedet ma labang alang litum ta chema tha pur nangi lapen ke re-election do un e pusi pubom lo la ke do un la ke do un edet ke lama ke chok ke theng pensi proxy voting pensi chepa hai board e pulate la ke re-election e do un number 1 number 2 bange netum la ponchat aron pen election pe do un ek ba bangke lage neli lega ninje alam kali lage India a constitution si ninje article 243 la pen 243M la pen article 243ZC along si ninje la pen Assam Panchayat Act 1994 section 1 along si alang ladakh ke tok do la ponchat a law pen ke council are look at auto 6 schedule area are look at thang the claim on election and lam chot kali thang the claim on ko jada ka tok do la pot thang the claim on the election na bedun elo la pot la ke nitum case la sige pitang do la ke la pen case ta atumi thur lo la pen chief justice akimi pinaka potsi alangli lang hilang pusi pulo mo agos
Ingkoi ra clear ni si case do tuji usi itu. Ki fix to adek ki fix to. La bangge nang litum chini lo. Ilitum chini lo seta nilitum mathalo. La so lam ge nitum count ot constitution attainment si ke claim. La pot si. Law attainment si ke claim. Tok dat do. La pot si. Chief Justice atum anta la ke nilitum a petition ke deng det po. La pen order ta nilitum kachun ingria teng si pe pass det po. La pen election ke re-election ke aku dowai thak po pusi nilitum la ke ning the pe mi. La hele gardo. Dura matene tal lagi. Apa? Astaghfirullah.